Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan ana adaw iti pagsasao ako nana. Ti pamilya nga agkay-kaysa, naragsak ti resulta na. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Ay, Bunay. Bunay, agriin ka. Agriin ka, kunak. Apay aya, makaturturog ak pailaeng. Ang sakit ni tatang. Anya ko maitanwag sakit. Unay ka matan. Awan nga rod agas na. Ne, apay nga ibagam kanyak. Apay kit dinasaan. Kasi ka tinangut-utang iti pensyon ni tatang. Agtal na ka man. Igat-gatang mo iti arak kan sigarilyom. Isublem di pensyon ni tatang. Maruruda kang ka. Pumanaw ka man ditoy. Isamat maturog ka ngay malaldawan. Tadamang amin hang over mo. Pumanaw ka ditoy kunak. Kaya't mo nga ibarsak ko kang kadaytoy pangis at chinelas ko. Ha? Pumanaw ka man langan. Disturbo ka iti turog. Awan ka nung mati kwarta ni Boni. Kasanong awan, kat iso tigim matang iti arak kan pulutan, nga ininom da idirabi ay. Naibus na siguro na. Aguray man. Kita dito'y wallet ko, no adapay nabati a kwartak. Nay, tapay. Itad ko kang ka, tap no adda maigatang iti agas ni tatang. Ay na, nagsingput ka na manugang. Oh, dayta, 5 gasot. Ingka igatangan iti agas ni tatang. Ay na, imbaglakit din lakay. Tadda ka na singput a manugang. Alakit din, ingka gumatang iti agas ni tatang. Nanang, ayun di reseta ni tatang. Apay, adda igatang mau? Adda inted nila kay ko, nanang. Ay, aglalaukan ti sakit ni tatang yaw. Isuan agado ti reseta jay doktor. Ay sus, umanay nga rin dahito 5 gasaw. Ay, kat gudwa emon no saan nga umanay. Ala, ito yung nga rin di reseta, tainak gumatang. Apay, nga tinaramid ni Rosita dito'y balay. Ay, imay na inala jay reseta ti agas mau. Ay, kunak may tasan kayo na masapol ang umatang iti agas ka. Ay, tapay asaan? Ay na, ay isardeng mo man ngamin dahi ta panagsigsigarilyaw. Bitalaang. Ay isardeng mon kunak. Apay at magder ka. Ay, no di mo pala ibulang dahi ta sigarilyaw. Agawag ta siyak ti mga ibulang. Kasta. Ay, papanamaw. Ay, inak ijerwar. Ay, ibulang mo dahi ta. Ha? Makaibulbul lang. Ay, kamatan ka. Paiti ko na, di ka makamatan. Nanang, jak nagatang amin di agas ni tatang. Nagningi na damag. Ginudwak pa'y langa. Ay, day chay nga amayo. Di nalata maikat ki pa nagsigsigarilyo na. Anyamot ni tatangan. Ay, kinamat-kamat ko itay ang awan latta. Ay nananang, kababain mat ano agkin-kinamat kayo. Anya laangan nga iti baga dagiti kaaruba tayo. Ay, sulpang tumot day dya atatang mo. Ay, no agsakit. Syakmot lang araw ti marigatan. Ay, ala, ipatumaryon dagito'y agas na. Ay, agpalpa mantanalpas man ti pandangan. Ay, lakay. Dagiti agas mo. Apay na kita. Diyay nga rod inrese ti doktor nga agas mo. Ay na, nagadaon. Ay, dahito ti agas para iti high blood mo. Ha? Dahito maysa, agas para iti diabetes mo. Dahito mat, agas para iti bataw di takidnay. Na, nagdadakkel matan? Dahito mat maysa. Ay, diyak kaya't atumaranda kita. Anya! Ha? Ay! Aha. Ginatang dahito ni Rosita. Amaw, no asino tinangtad iti pinanggatang na iti dayta? Awad baby ang kaw? Jay manugang mo tinangitad.
Tajay pensyon mo nga inutang ni Bunay, inggatang na iti arak. Ay, basta jak, kaya't ato marinda kita kunak. Ay, agnganga ka. Ha? Di mo ipilit. Agnganga ka kunak. Jak, kaya't kunak na Ay, di mo gayam kayat, Ha, syakit din ti luklukwan. Nganga! Anay ko, Ay, niya ti mapaspasamak dito, manang. Di man nanagbaw. Pilitin na ka pa tumarin ti agas. Ay, kasanaw. Di namot ngamin kayat yang tumar iti agas na. Kung naklakit din nagpinpinungot kayo. Pilitin na ki, di na pagngangaan. Ay namanang, bayam nga no di na kayat ti agtumar. Hanggang kasano nga rod nga agimbag iti sakit na. No di namot tumaran dagitoy agas na. Ay, manang, umikata da ibagakin ka. Anya day ta? Ay basta, Na, kayat ko adwa talaang tagsarita. Anya ay ti sakit ni Manong Kanor. Ay, nagdudu mga rod. Nagadaw. Iso nga ado, mati agas na. Narigat apa tumaran. Ay, permi itarayan nakpayan. Lakay mat ngaminin ni Manong. Narigat no pilitem. Hanggang kasano nga rod nga agimbag. Nay! Apay nga yan, nagkatawa ka. Adda ngamin amok at tiknik, manang. Teknik? Wen, tapno mapagtumar mo kadagiti agas na. Anya nga'y dagita at teknik. Kastoy, denggem ta iba ka. Bunay, Apay nanang, nakapasyar ka mat dito'y balay. addan sa mulam asaba. Adua, ila ko ni bakat ko dagi jay bunga jay mulak asaba. Ilakom amen. Kutuan na. Ay kwa, bunay. Kayat ni tatang mo ti saba. Nang raw na jay dipeg. Oh, gatangan niyo Anya? Ila kumpay lakada kami kan ni tatang mo ti saba. Apay, di mo ilibre kada kami. Niyakat ni nanangan. Libre jay may sasapa doon. Kat no di mo pa'y binayadan dya utang mo kan ni tatang yo. Sige nanang. Jay talo asapa doon ti libre. Oh, di nakabayad ako. Nanang, Madamati pa naglutlutok, anak ka. ay na, mayat ti timing ko Ay tulungan nakman kit day. Anya laang maday ta ilutluto yung nanang. Tulungan kayo pa Ay, alaam jay agas ni tatang mo. Kayat nan at tumarandagi ti agas na. Di nangarud kayat. Ang kastoy ti aramidan ta. Siguradaw ama tumarnan dagiti agas na. Kasano ti aramiden tayo, nanang? Daytoy amalokong. Isaw ti pangikargaan ta iti si daon ni tatang mo. Ha? Nagadumot tan ti sidaan na karnay. Win inayon ta ti agas na iti si daon na. Anya? Alan aramida mo ti bagbagak. Sige, nanang. Bareng saan pa'y nga umay ni tatang diti kusina. Mangan tayo na. Apay nga yasak lang, tikit kita niyaw. Nanang, mangan kayo matinang. Lakay. Dayto iti si daan. Ay, nakamaloko nga. Ay katuan insaganak at talaga layta. Kan puro lasag ti pinilig para ken ka. Ay, na. Tadungdungwen ka unay lakay. Ay, na. Ay, nagsitlakit din ni nanang ko. Ay, Ay, lakay. Kayat mo, tasubuan ka pa. Ay, saan mo ta na ba ka? Masobram ti panang dunggom kanya. Di ka pa nagbugaw. Mala, mangan kagaruday. Mabisina kung kahit ramanak man na ito hindi ka. Ay na! Apaw! Una yan na nagmayat talsag na. Ay!
Ay, mayat gayam no dongdongon na ka ti asawa ma. Oray, bakit akom kumpait basta na dungaw? Ay na. Ay, na. Dayta karne, lakay. Si Daemon, Ah, ay, nalok nang Ay, katuan, Ay, talaga, pinalok nang mo ma. Tamo ma, medyo bungala ka. Ay, katuan, Alan, si Daemon dayta karne. Medyo ada taba-taba na kay. Ay, wait. Ay, day takot ti kayat ka. Ay, na. Naglaing nagkitab ni tatang Ay, basta taba. Kay kayat ni tatang mo. Ay, na bakit? Kastala tibiyag Nagi masama ka, di kakit kita benain. Bakit? Apay, lakay. Nah, kaslada na tangke na. Rosita. Apay nga adda ka no natangkan. Ay, iko nga min. Ay, di ko day tatang. Di ito lang analok nang. Mabalin ang ngalngalin yung. Uwan, kasta nga agpay so lakay. Daman nangal-ngal ko akasla na tangkain. Ay. Ngal-ngalom kadilatan lakay. Ay na, mayat dayta. Wen tatang, isaw-saw yu di tasilay. Wen lakay, tapno na imimas. Dayta sile nga dasoy kan kalaman sila. Isaw-saw mo dita. Ay na, mayat, naimas at talaga ta karne. Ay, wala niya. Ay, na. Anya ngay lakay. Di mon marik na, wano. Awanan, ti maketab mo anatangkan. Awanan. Alang nga rod, ibusam day ta inted kaw asidaan. Ita, tanalpaskan anangan. Mangan kamutan iti dipeg asaba. Ay, na. Kasla na, suka ka. Ay, Kanam ka din day to'y inukisak. ay na. Ay, inyo kisanak pa'y gayam. Ay katuan, Ita bampay nga inukisam ti ka nag-asaba. Mano atawentan nga agdindin na. Nagado ti apo ko taan. Ay, kasta nga men, dya ibagbagada, anadong nga asawa. Saan ka mo anadunggo ide? Pasara ibarsak mo pa'y kanyak ti pinggan kang basaw. Oho. Di mo ka din laglagi pan tinapalabas. Alan lakay. Kanamkit din ay tasaba nga inukisak. Unman. Nasamitan niya. Uwin nga raw. Mula ni Buni dahi tayo. Wan, mula jay nalaeng nga umutang nga anak ta. Kasla da nangalgal ko na tangkay. Adamanan? Wan. Anya nga dahi tayo. Ay, ang mga no jay bukal na day tawon no, bato na. Damot aya bukal ti dipeg. Adda, jay ni Tabe, adda bukal na. Na. Itala amang ngagkaw nga da bukal ti dipeg anitay. Ay, Giala ka din. Ibusumon day tasaba. yak kaya tayo nagtangkan. Sayang ano di mo ibusan. Basta ka numlatan. Siyak pa'y may tinangukis. Di mo kit di kanan. No ngay jak maibaos. Ay ibusam. Di naklab no kasta. Si kakiti man. Kas kalatin ijer, bakit? Nagtatampo ka. Lakay, nag-text ni nanang. Kat anya nga iti kunana. Kamuti ka no ti ipamiriginda na kini tatang inton madamdama. Ikalyam man, taipan ko balay na. Ay kat una. Anya nga aklase ti kamote. Jay orange, yellow, wino, violet. Urayan niya, basta kamutay. Ay kat una. Kat mayatan ni tatang. Mayat siguro na, tasaan mat nga gululawang. Nasaya at no kasta. Di agtung tumaran iti agas na. Wun. Kumusta nga iti Marie Creek naman, Ay, mayatin na.
Awanan ti ulaw-ulaw ka. Kasaya nga ron ano kasta. Ang mas daawa. Diyan mo nagtumtumar iti agas. Ngayon mapay tamaya matirik na kaon. Ay lakay. Adtoy ang timerienda analing ta akamute. Ay na, itala ang manan na makapanganak itinaling takamute. Ay, daytoy man Violet kayat ka. Ay, saan mabalin kan ka dayta? Nay, apay ngay manang. Ay, kukwa ni manong mo dayta. Lakay. Kanamon dayta Violet akamute. Ay. Kita man lang ti panang dungo ni manang mo kanyak. Italaang da ito'y Purang nalasubuan na kaon. Mapay nga ay. Ay, manong. Tatay ko na da nga rudan. Ti pamilya nga kay kaysa. Naragsak ti resultana. Ramana man dato'y kamutay. Na! Nagsamitain. Ay na, ibusam dayta alakay. Ada man nangal-ngal ko medyo natangke na. Diya bukal na dayta, manong. Anya! Kamutay! Ada bukal na. Ay kuha nga men lakay. Dayta, tay kunada nga imported akamote. Imported! Baro a klase ti kamuti dayta, manong. Mas Nasam-8 kun adda bukal na. Ala, kanong lakay. Naimas dayta nga imported akamote. ay na. Nakaramanak mutla iti imported na kamutain. Titan gagayem, tinagibusan, ti pakasaritaan tayo, anaadaw, iti pagsasao ako nana. Ti pamilya nga agkay-kaysa, naragsak ti resultana. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo DMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay